Kopisanangan do sosodopon miampai kou doho i Emily Maria Roypin id kabar ai Dusun mantad Kota Kinabalu. Hari Raya Aidilfitri apatut silihon sabaagi pamaramayan dit kiharo sinindak tosonong dot Islam dot maya'd koibok-ibokon tosonong karlano do piompinayan, koibok-ibokon poingukab do tulun Islam ngai'd miampai'd ounsikou om mogiampun-ampun om nogi mamantang kumaa'd sombol ngai' dit oirad toi ko suai ot agama. Id pason Hari Raya Aidilfitri id Istana Pogun, i Molohingon Tagayo Pogun Sabah, Tun Doktor Datu Mahiruddin minagangat do tulun Islam ngai'd mamagatang do tadau di papaunud mogigion ngai' di mogisusuai agama moi songovian mamaramit dot Aidilfitri miampai'd ounsikou. Nangatan nogi tulun Islam ngai'd mamaramai'd Aidilfitri tumanud kooturan di pinogirot do syarak. Sambutan Aidilfitri mengikut lunas yang ditetapkan syarak, iaitu lunas yang memiliki nilai ibadah, agar amal ma'ruf yang dilakukan sepanjang Ramadan menjadi lengkap dan sempurna. Hindarkan diri daripada melakukan kemungkaran, pembaziran, serta perbuatan bermewah-mewah. I Tun Juhar pinoposorou nogi mogigion ngai' moi'd karamit kongoyo-ngoyo do baino om tumanud prosedur operasi standard ontok mamaramai'd Aidilfitri tu' ilo not karalanon magantob korolihon dot COVID-19. Kadau korolihon dot COVID-19 iso' koligogon tagayo do tulun Islam ngai'. Poingkuro po nga' tikid antakan ot hal dot kosusaan nopo nga' papaguli'd kotoguangan kumaa'd Minamangun moi'd papanau'd karaja ngai'd tosonong papagumu do sambayang om mogirot o ginawo'd kumaa'd Minamangun. Ontok timpu'd pamaramayan Aidilfitri, nokoboros di Tun Juhar do mosti gatangan inggisaman do tinimungan ngai' i binorisan di guluonon tu' papaunud pomoramitan dot Aidilfitri moi'd aanu mamaramai miampai'd osogit-sogit om ounsikou sundung dot ramayan miampai'd osuhatanan. Saya dan keluarga juga ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri. Mohon maaf zahir dan batin kepada rakyat di negeri Sabah. Marilah kita terus semarakkan Aidilfitri dengan lafaz takbir sebagai simbol kesyukuran selepas melalui madrasah sebulan di bulan Ramadan. 1 Syawal id Sabah minaan ramayo miampai'd osuhatanan om ounsikou sundung dot maan ramayo id kongoyo-ngoyo norma dot wagu. Sundung dot kiharo dit au kaanu mamaramai Aidilfitri miampai paganakan ngai' id kampung nga' agayo rati dilo montok tulun Islam ngai' it mamaramai dilo miampai tambalut suai ko sumambayang dot solat sunat Aidilfitri id masjid om id surau ngawi. Solat sunat Aidilfitri id masjid om id surau ngawi id Sabah tumanud do prosedur operasi standard SOP it pinogirot irad ginumu dot jemaah om pinosudan dot pialatan. Id Kota Kinabalu, lobi 2,000 jemaah minoi sambayang do solat sunat Hari Raya Aidilfitri id Masjid Pogun binuruonan dit Imam Tagaid Masjid Pogun, i Ustaz Suhaidi Kuanting. Pinanambarasan pinotoomod Aidilfitri di kitulud Aidilfitri ramayan toinsanan, pinalombus di Menteri Karaja ngai' pinotoomod Datuk Muhammad Arifin Muhammad Arif. Tinumanud nogi do solat sunat Aidilfitri i monguhup ngai' Menteri i Sahibus Samaha, Datuk Ustaz Bongsu Haji Jaafar, om i molohingon ngai'd koopisan pogun om pisompuruan. Daa moti di Keningau minia'd pinongintangan di kru'd RTM id Masjid At-Taqwa, nokito tinumanud dot SOP di pinogirot o solat sunat Aidilfitri, kaampai no pinsoduan pialatan om pinomorisan linasu'd tinan. Daa moti Sandakan id sirang solat id Masjid Wata Sandakan noponu do jemaah di minoi sambayang do solat sunat Aidilfitri miampai'd pinsoduan pialatan om tinamangan dit kukumaraja ngai'. Solat dilo binuruonan dit Imam Masjid Wata Sandakan i Muhammad Khairul Abdul Razak om pinopolombus dot pinanambarasan dit kitulu dot Aidilfitri ramayan miampai'd osuhatanan. I kongoyo-ngoyo norma dot wagu mamaramai'd Aidilfitri, i Boyoon Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor pinoposorou mogigion ngai' id pogun diti popotilombus dot disiplin takaas miampai tumanud dot prosedur operasi standard SOP montok magantob korolihan dot pandemik COVID-19 om mamajamin kolidasan dot mogigion ngai'. Nokoboros di Datuk Hajiji do kotonudan SOP takaas id tangan mogigion ngai' id pogun iti pinoposili Sabah poomitanan tosonong kumaa pogun ngai' do suwai id ingisaman magantob korolihon do pandemik COVID-19. Di dalam kita merayakan Hari Raya Aidilfitri ini, kita mesti merayakannya dengan cara baru, normal baru, seperti keadaan yang ada pada hari ini. Walau bagaimanapun, saya harap makna dan sambutan Aidilfitri ini dapat kita hayati sebaik-baiknya. I Datuk Hajiji norubaan dot kapabaran soira' nopongo tinumanud do solat sunat Aidilfitri id Masjid Haji Noor, Kampung Serusup, Tuaran. It solat sunat Aidilfitri binurunan dit Imam Nurul Hisam Bilin. Daa moti ilo' it panambarasan nopo nga' pinilombus di Imam Karya Abdul Basit Saleh. Nokorikot nogi' potunud koopisan hal ngai'd agama'd Islam pogun Sabah, Datuk Saiful Zaman Sangul, om i potunud koopisan koburuonon Islam Malaysia, i Ustaz Haji Norjaili Dais. Pamaramaian Lebaran do toun baino kosudu ginawo tu' au kaanu mamaramai miampai paganakan dot mantad pandemik COVID-19. Poingkaa no nopurimanan di popolombus dot Radio Sabah FM Ramlah Othman, toi ko' lobi do ointutunan do i Kak Lang tu' osomok dot oinsanan puru paganakan dau dit norolihan dot COVID-19. Pomusarahan muli' id kampung moi pamaramai dot Aidilfitri miampai paganakan dau id Tawau au nagampot. I Kak Lang nolingasan no om nokouli no id walai dau id Kota Kinabalu. Poingkuro po, walu puru'd paganakan dau di maso po id ubatan om poingion id longko'd kuarantin om pongobatan COVID-19 au adalaan PKRC dit mogisusuai, it hilo' id PKRC Kolej Nurse Mogigion Tawau, walai pongobatan om id walai pongobatan ATM Tawau. Maya' teknologi tosonong no ot kaanu'd popiromut do paganakan di Kak Lang tu' langadon mititimung mamaramai'd miampai'd paganakan id walai tinungkusan ontok tikid dot hari raya. Di hari raya tahun ini memang cerita yang sedih lah untuk kami sekeluarga apabila adik-beradik saya, abang saya, kakak saya, kakak ipar saya, anak buah dan cucu, semuanya disahkan positif. Saya sedih sebenarnya, takbir hari raya mereka akan beraya di ward lah. I Kak Lang dit susumakit laid dot COVID-19 minonusui nogi'd kinombolan ontok poinsuang id ward pongobatan dot Hospital Queen Elizabeth 1 soira' nokogirot norolihan dot COVID-19. Poingkuro po mantad sokodung do tambalut ngai'd pakaraja' dit minanahak do sunduan om ginirot dot ginawo kinumaa di Kak Lang dot ogirot yau'd minonoguang dot pinogumbalan dilo'. Macam-macam di pikiran saya. Saya diserang penyakit yang serentak lah. Saya buang air besar yang teruk berkali-kali. Saya demam, saya batuk, saya selesema. Itulah kali yang mengganggu fikiran saya semasa saya di ward. Dalam keadaan kita sakit, tapi dalam masa yang sama kita diburu rasa bersalah. Takut jadi penyebab. Suami saya disahkan positif COVID-19. Dimasukkan juga di ward yang sama di tempat saya. Dan syukurnya pula Allah tu masih mengasihi, anak-anak saya disahkan negatif. Kak Lang, dia tenang sebenarnya. Saya tahu Kak Lang cuba untuk positif supaya untuk melawanlah perasaan mungkin tipulah kalau orang bilang tidak gusar, tidak sedih. Kita pun sebagai kontak rapat, bagilah sokongan supaya Kak Lang agar terus tabahlah. Jangan berpandangan ataupun berstigma negatif lah. Alansan i Kak Lang do tolingasan miampai do sikap it puru ngai'd paganakan dau om olidas irad kasari. Minomisunud nogi' yau do tulun ngai' moi'd maganu dot vaksin tu' noilaan dot osonong soira' dot au norolihan dot COVID-19 i tolu tulun tadi dau di nakaramit no dot vaksin. Laang do porinta' pamanau'd SOP timpu'd pamaramaian nga' miongoi kopio montok moningkod korolihon dot COVID-19. Sambayang ompason no ot aanu polombus kumaa'd koduo-duo molohing di puru ngai'd kotingoligan di poingkaraja ontok 1 Syawal. Poingkaa no inggisaman dit binorisan dingguluonon dit papanau karaja om tonggungan diolo ontok timpu pamaramaian Aidilfitri montok kotingoligan om kososogiton dot mogigion ngai'. Sundung do ingkaa nga' it puru ngai'd kotingoligan kasari do ogirot o sunduan papanau'd karaja id koinon do SJR Tuaran, Kota Belud om SJR Kampung Babagon, Penampang. Puru ngai'd kotingoligan di poingkaraja pinopoboros do langad kinumaa'd molohing om paganakan ngai' dit osodu id mato nga' osomok id ginawo. Pada tahun ini adalah merupakan tahun yang ketiga Saya tidak dapat merayakan Aidilfitri bersama keluarga di kampung halaman. Jadi, walau bagaimanapun, semangat untuk terus memberi sumbangan bakti kepada masyarakat, terutama di Tuaran ini, tidak pernah kurang. Saya mengucapkan kepada ayah saya Muhammad Arif dengan ibu saya Dora Burana, saya mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Minta maaf kerana tidak dapat balik Lahad Datu selama 2 tahun ni kerana kami masih melaksanakan tugas kami. Selamat Hari Raya kepada kedua ibu bapa saya lah yang berada di wilayah Persekutuan Labuan, isteri dan anak-anak yang berada di Tuaran jugalah. Serta saudara mara yang mengenali diri saya lah. Saya bertugas di Sabah hampir 12 tahun. Ada sedih sikit untuk tahun ni. Beliau saya baru meninggal. Kepada family saya berada di Kampung Tok Rusa Meranti Pasir Mas, saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya, maaf zahir batin. Untuk ma di kampung, minta maaf tahun ni tidak dapat balik beraya. Saya Sarjan 12597, Fazil bin Muhammad, berasal dari Perak. Dan saya hampir 3 tahun dah tidak berhari raya di kampung. Keinginan memang ada, memandangkan setiap orang ada keluarga. Saya masih ada ibu bapa. Memandangkan COVID yang melanda kita, tak sempat nak balik lah. Kami dari IPD Tuaran Sabah mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Jangan lupa patuhi SOP bagi merayakan Aidilfitri ini. Kami anggota bertugas di SJR 1 Babagon dengan ini mengambil kesempatan untuk mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Kami seluruh warga penjara negeri Sabah mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Ingkaa no kabar ai Dusun mantad Kota Kinabalu dot sosodopon baino. Kotoluadan mantad doho Emily Maria Roipin. Thank you.